Haridus oli tõusnud Eestis müüdiks juba ülemöödunud sajandil. Ja ega ka tänapäeval pole ju neid inimesi Eestis palju, kes ei saa aru, et haritud olek on Eesti riigi kujunemise ja püsimise ja arengu asendamatu eeldust. Tähendab, seda eeldust asendada ei saa, aga samas peame aru saama, et haritud olek on vajalik igal regulatsiooni tasandil. Ja see on vajalik iga otsuse tegemisel. Kõigepealt selleks, et ette näha võimalike otsuste, võimalike tulemusi ja tagajärgi, mitte siis, kui nad juba käes on, vaid enne, ja suuta ette näha ja ära tunda seda, mis võib juhtuda ühe või teise otsus, mis on põhjus, mis on tagajärg, mis on võimalus ja mis on kohustus. Ja tähtis on teada, eks ole, et õigusega otsustada kaasneb kohustus vastutada. Aga vastutada ei saa, kui sa ei suuda tegelikult ette näha ühe või teise otsuse, tegelike ja niisugused ohtlike ja soodsaid võimalusi ja tulemusi. Nüüd aga, kui vaadata haridust nüüd tegevuse kontekstis, siis näeme, et tegelikult on inimesel vaja olla mitte ainult haritud, vaid ka informeeritud ja kogenud. Kogemuse kaasneb ette nägemise ja äratunnumise võime, aga pelga haritud olekuga veel otsustamiskindlust ei teki. Muidugi me tahame. Tahtsime varem, tahame praegu ja loodetavasti ka edaspidi seda, et Eesti riigis kehtiks personaalse vastutuse ja kompetentsuse printsiip. Kui ei ole vastutust reaalselt, mitte mängult, siis ei ole ühtki põhjust, miks inimesed peaksid olema elukestvas õppes. Miks ei tohi ühelegi ametikohale mingiks saadikuks või nõunikuks eelistada inimest, kes tegelikult ei orienteeru, ei suuda otsustada ja ammugi mitte vastutada selle eest, mis ta teeb ja tegemata jätab. Niisiis hariduse tähtsust üle hinnata ei saa. Ja me peaksime hoolitsema mitte selle eest ainult, et lapsed käiksid koolis ja omandaksid selle, mis õppekavadega on ette nähtud. Vaja on hoolitseda selle eest, et haritud oleks kogu elanikkond, hälist auani ja oleks elukestvas õppes, käsiteks iga õpet üksnes eeskätte eeldusena selleks, et õppida aina, õppida kõike. Maailm muutub ja kui me ei suuda pidevalt olla elukestvas õppes, siis ilmeb üsna varsti, et oleme maha jäänud. Ei orienteeru enam, ei saa aru, kus on võimalused, kus on ohud ja palju muudki. Muidu, kui hakkate vaatama nüüd haridussüsteemi, siis näeme, et koolivõrgul on oluline osa haridussüsteemis. Aga haridusotstarve on ühiskonna igal institutsioonil, eeskätt perekonnal. Ja koolivõrgu osa tähtsus haridussüsteemis ei saa kuidagi kündida üle 10%. See on väga kõrge protsent, aga siiski ainult 90% on igast teised tegurid. Kaasarvatud perekond muidugi kõigepealt, aga ka massikommunikatsioon, kõik raadio, televisioon, kõik tänapäeva internet, raamatukogud, kultuuriasutused, kiri, kaitsevägi, kõik ühiskonna institutsioonid on ka haridusotstarbega. Ja see haridussüsteem toimib, mitte üks või teine või kolmas institutsioon üksnes. Nii nagu tõkati tilk võib rikkuda ära tünnimet, nii võib ka üks mingisugune institutsioon hävitada kõigi teiste institutsioonide positiivse toime. Kompetentsus on oluline igas eluvaldkonnas, aga mitte vähem oluline või võib-olla isegi veel olulisem on see, et oleks südametunnistus inimesel, et oleks kõlbelist arusaamade süsteem, saab aru oma peaga, mitte teiste poolt ette öelduna, mis on õige ja mis on vale, mis on sobiv ja sobimatu, kohane ja kohatu. Ja kui võimet loomamaselt aru saada sellest, mida tähendab olla mõistlik, elada ühiskonna ja kultuuri seostes, käituda nii, et see oleks kooskõlas teiste ootust ja lootustega, õigustada seda kõike, siis see on see, mis lõpuks kujuneb hariduseks.
Mitte ainult võime õppida järgmises õppekontsentris ja kuidagi sisse saada järgmisse kooli ja siis mitte kohe välja kukkuda. Mitte selles ei ole eesmärk, näiteks inimeste seal koolis mingi eesmärk, vaid selles, et kui on kodanik, kes on kultuuri ja ühiskonna seostes, kes orienteerub, suudab otsustada, teostada oma otsuseid, seostada teiste inimestega, vaadata, mis välja tuleb, vajaduse korral korrigeerida ja käituda kodanikuna. See on haritud olek. See on, haridus on kultuuri funktsioon, mitte õppimine. Õppida ei saa harituks, õppida saab mingit tekste. Aga teadmiste, oskuste ja kogemuste ühtsus, arusaamisega, mõistmisega koos on see, mis on haritus. Ja see võimekus ühtlasi luua teistel inimestel eeldusi elukestvas õppes olekuks ja saavutada seisund, kus kõlvatult käitumise tõttu oleks häbi. Kui häbi ei ole, siis pole mingisugust tähtsust kõigil neist teguritel. Sundida ei saa olla mõistlik ja arukas. Inimene peab olema saavutama taseme, kus ta ise sellest aru saab ja tahab käituda nii, et õigustada kõigi teiste ootusi. Tänan tähelepanu eest.